Datangan dari naik buki gombak nan daripada lawenan lai tibo. Kantunan dari naik batu balangkan ikonan tuan lah di rumahnya. Adinala samula de bakumpu adinala kita di rumah naiko. Di dalam ada acara iyo baralenan nyotini iyo makan bersama kan menghadapi bulan puasa. Ailah itu lah de boninyo. Kami nan berdua. Akini kita lah de kana iyo le kan kita. Alana tolong lana di sambung oleh sasudai ko. Tolong. Sambung ni bana. Sasudai ko. Jola guna ranca atau jola guna sero. Kalarnya tolan oleh baba so. Orang la de para so la de bala la de parinyo. Tolong la di la bana la di mano la de santianyo. Tolong la de nyoki raya onde na sasudai ko. Sada di sida. Alana di sinan sakali. Kulla la di sido. Zulfitrika YouTube channel. Allahu Rabbi Allahu Rabbi Batuan kita Nabi Muhammad Penghulu kita Hai sahabat Tolong saudara Assalamualaikum ya akhwani dengan biasa kata doa mandiri kudu nasi katul mauti
Tiap-tiap nan bernyawa menanggung sakit jemati indah ledepe di banjong lain. Elo laki nine kiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah daripada nan biasa matu hari terabi daripada matinya mangkola turunan yang tangkas kayu-kayuan seumpama kape di pusiang angin terabang kate di waktu itu dah jalan lape kan menggaya insan bergagah-gagah alam lekalamnya walalare tidak ledape maino mane lelamo lama jumpa Zulfitrika YouTube channel. Pijak maka jo Madinah hanya nan tidak Baitul Muqaddis 10 sawatu dajal terapi lalu ke situ ada sebabnya mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu itulah tanda kiamat berdiri alai mulailah nurul mati tobat indah diterima mulai elolah tobat di zaman begini jangan menyesal kemudian hari bagi Yohanda ala diri di dunia banyak ini pahamlah Allah nilai wahai ada saya ada itu nama udaro dengarkanlah disambuakan dari kami aduh delai sambu delai salam Allah dari kami aduh dari Allah
Allah di mana rimbonya Allah di Allah ala Allah Delay mari la camisa punya di mana engaño Zulfitrika YouTube channel. Delay mari la camisa la di mana la de sentinyo Delay mari la kita la di mana la tinggalnya Delay wahai sahabat baru pengala da johari de batamba malam jo malam dari padola de sanjo ajle mari ala kamana jiga sapata la de jodo karano la pengaji yana iyo penting la padonito ajle penting la de sakandi la di bedang la de agamo Allah di bidang agama itulah anak agama kita adalah bagi umat Islam kita lah di dunia nangko Karano iyo ladanyo diri wajib diketahui juo Adalai simma ladakan bana ladi muko ladi basamo Adinan mulu pertamo La ilaha illallah Padilati Adijadi kalacar milani jobumi Pamana sihari maju di sini Malime Allah Mamana diri Mali diri di dalam diri Aduh hakiki Aduh lagi pandangan lahir nabatin terkasih dan batin rahasia tersembunyi jo kalau si arif bija mamandang dari nana aso malo badila adisi pada samoyo lana di satu lana tanah pandang maana kulli Allah tampe nyolila mano la tuan nan bijasano oh pandala gua di dalam hidup oh kanala diri siapa nan punya dari mano asa dari mano mulo oh Tuhan labatan namala di musim padillo kau marusim ladinale analalu mati to sama soala aluna baba dairuko limba do adam balum barkamo adelai balum laba ebo adelai balum laba babo adelai balum basarogo adelai balum banarato iyo nur la Muhammad la di dalam ilmu nyo yang satu oh di situ asalnya bagi tunyo mana la de lesi pada la de nyo Tuhan bukan di luar dan bukan la di dalam dan bukan berukul dan putih aja hitam dengan nyo itu kita bersalahan jo kalau dipandang orang yang wahab pandang tak sampai kepada Tuhan jangan begitu kita sekarang disatukan kali kata beda-beda
Di mana kalau taraba aku balum tarang begitu jalan pada guru pulang latanyo karena jalan banyak simpang nene janji kau sampai ajal kau tiba sampai ajal kau tiba ledala kalau tak pandai bakat nene mengucap tulima kau indah biasa ada tulima anak kulima Tuhan nene kalau kaate kaambun jantan mana kulima maliputi Allah maliputi tubuh nyawa coba nene juga kalau dipandang orang yang bijak hilang di mata hai di hati tanpa Samparano buto mangko manampak Samparano mati mangko bagara Ongo ala gonta nai alaba omba Malifatul hawadisi ladai paham nadatalata Wahai saudaro pandai dan tolan lekana la diri ala delai pandanglah Tuhan la uji batu join kan nene timbanglah batu barjorinya ada putusan ilmu kepada iman ala iman niati cara minda Tuhan sifat Allah batin de ihsan nela tubuh de kita bil de Tuhan la jadi rasulnya soal pengajian nene lebih dari itu hilang penyuruhan balita guru ni bagalan nene puncullah hanyui apila pada guru lama tidak bajalan nene pada siapa kaki tu tanyakan bala pulang ke lautan Jo kalau lawe dia jadikan sampah di mana saja tidak akan taram nene begitu nyobana menurut pengajian lagi soal pengajian oh dena sakian ladauno adena lai dari la indu asura odena nanni kola de orangnya iya kan itulah denyobana iyona sudahlah delanya sebagai nanni ode panambo ko putui nanala kami sambuang di mana banala de putuinyo ko ilang ala kami cari di mana banala ko ilangyo ala iyo dala kami bilaya diwa manola de sentianyo iya kan itulah denyobana kita ngan sudahlah delanya to iyo manyambung nan laturito iyo nan putih saban tajako nane kini ba akaranca ala dini manola ka elonyo iyo dicaliatin nonton kita nan laiba tambarami tibo adonan datang dari mudi iyo adonan dari Zulfitrika YouTube channel. Lai buki domba nan daripada lawenan lai tibo kantunan dari lai batu balangkan ikonan tuan lah de rumahnya adinan la samula de batumpu adinan lai kita di rumah nangko iyo di dalam lah de acara iyo
denale atola de mando denale ikola kanamonyo Iyo kan kini nan sudah lah delanya to denale kini ba karanta manola nan ka eloknya denako iyo na bahiburan mulai bana malade konco Iyo karanola nan hiburan iyo pendiang panjago mato Adinanay matula de manan tuanan supayo iyola na bajago Iyo ika irama dari kami berdua Lejo lagu ko sida onne iko namonyo Lejo pintunya surga dele itu judulnya Lejo lagu lalamo onde akan dicubo Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka Namun jadi miliki hanya tu orang suci Carilah pintu surga dengan amal sendiri Carilah pintu surga dengan amal sendiri semua perbuatan yang keji Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar Amalkanlah Al-Quran jadikanlah pedoman Biarlah orang benci asalkan Tuhan saya adalah itulah de boninya kami dan berdua Akini kita lah de kandang oleh kan kita itu sama tukang lana juri to Allah nana tolong lana di sambung oleh sasudaiku tolong sambung bana sudah ikut Jola guna ranca atau jola guna sero Kalannya tolan oleh baba so Orang la de paraso la de balapa la de parinyo Tolong la de la bana la de mano la de sentianyo Tolong la de nyopira ya onde na sa sudahiko Sada di sida Allah na di sinan sekali Kula la di sito Ojan na jopane Allah babale iyo la na di baso Dia dat dia sola de lembago ada la usang la de pusako kacim papa mena mandi kuci papa mena kato Adele ado la de mangato sajadi la de unduno Nali ko la gara dari kami la de bado mana tika jailun indai menurun ku bang jolunto ada jo sara kalau dipakai alaman negari la kasantoso